ahora, levantad una punta del velo, aunque haya de cegarme el sol de vuestro cielo. Bien quisiera encubrir las huellas de mi pena. He llorado esta tarde como una magdalena y empañaron las lágrimas el brillo de mis ojos que agonizan sepultos en dos círculos rojos. Apenas puedo entreabrirlos con la jaqueca. Me he puesto en las sienes dos parches de manteca. ¡Ay, Rosalinda! ¡Oh, qué grito tan extraño! ¡Señora! Parece que me habéis reconocido ahora. Asombro fue, mi bella, al ver tu palidez amante y la divina claridad de tu tez. ¡Oh, marquesa celeste! ¡A un tiempo estrella y flor! Que de la luna en Sirio tienes el resplandor. Vuelve a hacer musicales las fuentes y las brisas, con el teclado armónico de tus divinas risas, que enseñan la primera lección de sus escalas el ruiseñor. Cuando abre en el nido las alas, y tu mano lunaria, el esquife de plata de mi ensueño, conduzca a oír las serenatas de aquel celeste mal que el narigudo vidio llamó mal autumnal. Oye, gala, no discreteo. Más oye atentamente. ¿Cuántos años cumpliste? Los que dice la gente. La edad de un comediante. Marquesa, no persigas. Yo, como soy tu amante, tendré la que tú digas. No, no. No juzgues mi curiosa pregunta inoportuna. Te adoro. Y por los dedos quería sacar una cuenta. Saber el tiempo que aún seguirá clavada en nuestros corazones. La saeta dorada. Porque llegó el momento de decirnos adiós. O de pedirle al carro dosel para los dos. Tu vida está en un hilo. Y como soy sensible, no hago más que llorar. Ay, me estoy poniendo horrible. Arlequín, ¿en qué piensas? Pienso en tus pobres huesos. En los tumbos del carro por los caminos esos. En el rodar constante de una aldea a otra aldea. Peregrinos que nunca llegamos a Judea. Pues así no podemos seguir. A mi marido le entró un frío sangriento que nunca había tenido. No sé qué mal de ojo le hicieron en España. Será Castilla que hace de las uvas del champaña. O los autos de fe que hace la Inquisición. Y las comedias de don Pedro Calderón. Yo mejor lo atribuyo al cambio de manjares. La sobreasada de las Islas Baleares. Y el marisco galego, que es de tanto deleite. Y ese queso manchego, tan metido en aceite. ¡Y el de Burgos! Y aquel vino rancio y espeso que reclama la boca, tras de morder el queso. Salamanca con sus doctores y sus guarros. Y Córdoba. Y Navarra. ¡Y Lugo! Y Candelario. Y el pimentón, que en Francia es algo extraordinario. Y el sol. El sol. El viejo que canta entre las viñas, que grana los racimos. Y el amor de las niñas, que hace muecas burlonas a candiles y alcuzas, en donde su latín aprenden las lechuzas. Que saluda a los vientos con doradas bocinas, buceadas en el fondo de las azules minas. Que despierta a la mosca y a la cigarra alegra, y es como un trampolín para la pulga negra. Que presta sus bordones al tábano en la fuente, y el arco de la luna pone al toro en la frente. Que guía las estrellas por el azul del cielo, y nuestro pensamiento por debajo del pelo. El sol ha sido. ¿Acaso
porque el sol también se anuncia en la frente del caracol. Pues que se pone rojo tu marido, soplando en el cuerno de guerra, como un nuevo Orlando, dispondré la carreta. ¿Te has convencido al fin? ¡Huyamos, Rosalinda! ¡Huyamos, Arlequín! En la reja esta noche a las 9. Señora, pues nos vigilan. Hemos de ser cautos ahora. Suspendamos la cita y guardemos sigilo. Sin verte me tendrás con el alma en un hilo. Dos puñales acechan en la sombra. ¡Ay de mí! Los de dos valentones que en este sitio vi. También esos bellacos te intimidaron. No, pero a ti, ¿qué ha pasado? ¿Estás herido? Yo llevo al cinto una espada y estoy acostumbrado a matar al amigo Pierrot sobre el tablado. Cualquier desgracia tuya me enfermaría de pena. Adiós. Voy a las madres donde hago una novena. ¿Suspiras? Un recuerdo que el convento me envía. Allí se queda una parte del alma mía. Allí riega geranios y rosales. Mi estrella. ¿Nunca te hice el cumplido de que tu hija es muy bella? Apenas una niña. ¡Ay! No la podrán ver los ojos de su madre, convertida en mujer. Parece una muñeca que llevase su dueña. Regalo de los magos a una reina pequeña. Y al galán que la bese le ocurrirá dudar si ha de tomarla en brazos o si ha de arrodillar. Marquesa Rosalinda, un rayo de juicio me alumbra. Yo no acepto tu hermoso sacrificio. Te debes a tu hija. Calla, por compasión. Mi hija va conmigo. ¿Hola? En el corazón. Cecea mis criados. Con tus palabras locas, el deseo me vino de ver volar sus tocas en aquel locutorio de las descalzas. Antes, a tu custodia me gustaría entregar mis diamantes, mis auras filigranas, mis arcillos menudos, mis claros joyeles y un puñado de escudos. Ay, adiós, señor mi dueño. Adiós, alondra de oro, que el mundo del ensueño me abres como un tesoro. Adiós, dama encantada por los encantadores. Señora de las rosas, dueña de ruiseñores.